udah ada di BSD lagi. Udah jelas kalau kita ada di BSD di mana? Di Power Auto, showroom mobil bekas dengan harga-harga yang luar biasa. Kayaknya kita udah ini nih ngomongin. Duster. Apa? Duster. Apa Duster? Ya kan kita lagi review mobil. Duster itu yang Renault-nya. Oh, Renault Duster. Gue kira baju ibu-ibu. Ya udah yuk ke Duster yuk. Duster.